Proposta subsídiu ba funsionáriu Gráfika Nasionál aprezenta husi Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Adriano do Nascimento no aprova iha reuniaun Konsellu Ministru estraordinária. Aprovasaun ne'e tanba funsionáriu sira husi Gráfika Nasionál sei servisu oras 24 durante semana tolu nia laran. Ministru na Prezidénsia do Konsellu Ministru, señór Adriano Nascimento mós aprezenta proposta ida ba Konsellu Ministrus atu atribui pagamentu suplementár ba funsionárius Empreza Nasionál Timor-Leste nian. Tanbasá ita presiza, tanba sira mak sei atu halo impresaun ba boletim de votus. Wainhira sira halo boletim de votus, sira 24 horas iha de'it fatin ne'ebé mak iha laran. Nune'e sira sei la sai husi fatin ne'e. Iha INP sira sei hela ne'ebá 24 horas, sira durante 3 semanas se ha'u halo sala 24 horas sira iha de'it laran. Tanba ne'e, governu atribui subsídiu ida ba sira para depois sira sei la iha telefone, sei la iha buat sira utan sira iha de'it laran. Tanba labele kontaktu sira halo boletim de votus. Ema seluk sei labele tama, a não ser kazu polísia, mas karik mós lae. No sira ne'e, ita labele tama arbiru ba sira. Tanba ne'e sira, Estadu sei halo pagamentu suplementár ida ba funsionáriu sira ne'ebé mak servisu durante 24 horas. 24 horas em sentidu, tanba sira bele toba troka malu, maibé tenke iha fatin ne'e nia laran. Sira la sai ba uma nem ba fatin seluk, sira iha de'it laran. Boletim de votu sei imprime husi Institutu Nasionál Timor-Leste ka Gráfika Nasionál, ho totál funsionáriu hamutuk 30 resin. Celestina Teles, Jovial da Costa, GMN.